YouTube live, yes. Yeah. Talitonu wo mai fo time e tatu te. La visi fa ye fo ilungo pe te failangi tatu tartara no ma fa soa. Ya ile tulanga fo ipe ona yai ia so tatu watu no isa mone wai e pe e la walunga me uma o mai so tatu watu no isa mone io. Ya lela ua fa mau ia fo inisio por kalame na mua. Ile nei fiafi ya matango fie fa soa matango fie foi ia le tūlanga le tala o le ato pona ia aua fo ile tūlanga ia fa maria ina ia le fa fonga tapu ia so tatu watu no ia iso o se tu or ke lope po fe la vale tu le la lolangi o mafuta mai ai ele ngata fo ile o samonei ia o le au lava lea ia maua se tūlanga i le whawhongwhonga tapu ai fwisi o tātua tunu ia maua ia ni tala o maisi o tātua tunu. E le ia se mea la ala inka ko vevesi fua maka ko karango fua o mai Donald Trump o mai ia fo ia Luxen Christopher Luxen o mai Albanese e le ia se mea la ka vevesi o so se sa mo o mau ia tunu mau. E kasi ale me le fesidi mai e po mai sa mo e foi la mar sa mo le ngo foi sa mo ngi o le fesidi e po mai si va nga lai sa vai o mai si va nga lai upolu o mai si va nga lai fea lai manono ma polima ya e fa pena la vale nei so i fuanga ai pe yo na ya tatu tartanoanga nei ia tatu te talatala ia ona i loa ila i tūlanga o ia i le tatianga o sio tatu atu no uile ni taimi. Ia o le aso se furu malfitu nei aso ngafua, se furu malfitu nei o le masina o Aukuso, le tausanga nei loa fe lusu maleono, lea ua lusu malima minute, ua te ai nei le itu la e valu i Samonei. Ia whawhiloa ia te la taule o ilungo tato YouTube, pe ona iai Veronica lungo Facebook la momotu i Facebook Veronica Antonio S Junior Matia ya ole tama ya fo ini tu loma tanu Melvin Sanf ya o fui vai minute Lino Yohane a fenga falecita ya o Kambalita Tufunga Elia Rea Emeline Pese ya o le sunga ya lia le misio cheki o ka se fai o cheki o le ali e malepe ia li fai o kotarka io ya so to finele ya Tina ya po ngika vai mo ke kere ko wingo io ya le foi mafuta mai ia le tamali ia seu Vicky Pili ia fa mo mlanga mai tu mwanei ya mole interview mole tato citizen America pe ona mafuta mai America sa mo manuia sa ringa to le piati ya awana ngalo le wo uma na tapena kota ia le awala mo o lua fo i lua fenga mlanga le swata yao ya lewa se uma na tato tala no la ia pe mai tato proclame ya awana fa polea lewa uma tapena ona o tai au e isi am ta putai au yo from snonga le from snonga tai au le la ole mo wasa va no ia o to foi fatali ia le malanga mai ia ila lio ta fa eselio ia o le sunga ya pulava pomele tofu telea siamani tofi lau so i fumanuia ia o tua malo Simona ia o aloma mano tato atula i lungo tato YouTube le van fatali me ameria fa moana i lungo YouTube ameria fa moana ya o le sunga ya Sam Johnny ya o Sasa Tanielu Bau Filippo ya i nei taimi o le afiafi ya Sofa David ya Falevalu na tapu fa fetai fa tasi mai ya o le sunga ya Telese Paese ya le voi lungo tato YouTube o Fonti Tupai yo le voi lungo tato YouTube le taimi nei pale napa malo ya fa fetai fa tasi mai le nei taimi o Petelo Gabriel
ia o le sunga ia lui lui ia o le sunga ia le kikirunga o uluao malolo e pati ia o pulenga ale ia na ia o potoa e pio ia le fa solo atu lunga le tatou lisi ia o len ia o paki pio Steve Ulavai ia meisua masi le u fatasi mai ia yoi ia o le o nisi e mafuta mai lunga le tatou Facebook le fa pe ona tusi mai le tu la o le tatou proklame foi ia le pe ona iai ia Saulo Sam Faea o ula taua leo ia le o fatasi mai le tatou e vai vanga foi nei fiafi ia o Charles Smith ia o le sunga ia Petra Travis Nico Lui Sister Love Evo Lave ia o Tuutupua lai mafuta Santiago ia le pe ona tatou fatasi le tatou proklame ia o Solo Talo ia o Newman T so fomanu ia o Steve Ulavai lungo tatou YouTube ia tatou taratara noa mo fauna wina atu tatou proklame ono le lango se tatou company masani le motonga Emily PJK Saini Ramona ia o Fuimaono Elia ia o Mapuola Noa leo fatasi mai ia o le sunga ia ai autiu tongia Esther Hunt Tausili Tuamalo BK Sweet Francis Pule Tun Mafono ese Fetalai tui upolu Fasavalu ia o au matangi eni le ala au loto Lucia Mika ia o la vaenga mele whanoi le whaoseu ia o saio lupe matasila ronda taula papa ia le ufatasi mai tatou proklame ia au pa au kia asu Harry Sua le atawara sa Jerome Cray tala yalo tala yalo Robertson au tanga vaia ia si tahiti la ulu mafuta mai o West Jordan Benedito Milo Sefo Malouso ia Marianne Laupola Lea and Michaela Schuster ia Mariana Lesa Sepule Mapuola Noa ia le na wai lunga tatou proklame ia ile nei foi taimi o le afiafi luma Pauli Chichi Fonti o Tina Salima Pito Vaupeti mo fate Fuimono se Tuva Richie o Chelsea Rata alai faiva sele ia wai lunga o fai soa si malila le ataua a chong ia o le sunga ia New Satele isa ako la faele tupai saulalo tupai ia feta fono fili ia leo wa fatasi mai langa vale pule mau tau fangu lua le manga pe ona iai le nei taimi o le afiafi fo le tatou proklame ia faafetai lava le faatasi mai o Winona Smith lai mafuta mai Queenstown New Zealand o Nazareta o Philo Robertson o le sunga ia Antonio Tavili ia faafetai lava le faatasi mai le nei taimi o le afiafi ia faafela ia toi foi nei taimi ia fenanuti numialii pe ona mafuta mai foi sini Australia o laupa Paul Dunlop ia o le sunga ia foi nei ingai ko inga Iona Keti ia masiko inga o Melvin Tanu Senf Sulu Alapati o Sua Aniva la ulu ia o Malata Che Sole Vise Tui ia Junior New Busuma le unanga tatu LNS mafuta mai lauri Pinelu Yeremia Apelin Masua Pulaa Moleli ia tatou whakasolo o le tūlanga le tatou motonga tūngalei la ua iai le tūlanga foi e nisi foi o tatou whataranoanga ana rei la
sa fa pe no o tuai ia le pa ia i ekalesia ia sa mo foi lava no e fatara no i manefionga le pule a wale tūlanga fo i lea i le tatou whapitoa lusu 5% ia lefa ngā solo la lava yaru tatou 25% deposit ia ai tongi tonu sul valu masina ia le pāleni o lo totoe e au noa mase interest free a mai alola sul valu masina na ia ona toi fo i rola ia lea ai tūlanga i pion masani ai tului masani ia o loa nei wa foi tu fatasia i tono tato fapitoa le mole fato tonga ina o manu tapuai wo e ai no fo mo manu tapuai ia wo ye martulanga foi tu atu ye marpulaa lau fa mantunga o no fo mo le songa fa fengainga ma la taulanga ia o le tulanga i fa malama i fa malama e malulu ia o tu fatasi malava ye tu tono tato fapitoa le ia o le tulanga i tapenanga mole le fa le ya tiri la fo mo fa na fa pe mana o mia tulanga e tato panels tato PVC maples po PVC panels PVC sheets fo ia mole te wina the swing of inga i tono man marta puai i so o situ inga lanu ese le vo fata si mai manuer sapati i la songa le fa ferainga ya timo laulangi ya Mareko Seyuli Matamua Pauli Leata Forbes le fapeon fatasi mai i le nei fiafi ia ila se mana o mianga o tūlanga ia tato PVC boards po PVC marbles e lawa ia tonu fapitoa le lusu 5% o mafai ona o mai mavaenga ia tato PU stones o tato panels mo le fa au leina mantua so se tu ai nga pattern ade o mai tato company toi au mai le tato company marke lu e matua yanga va i tu langa lea yo le foi mafuta mai tu fine ya aloi manuel sapati toi nga sapati aloi pelinda ya e pe ona fata simai ya liu maunga fa matala kolose ya o le sunga ya maota pe ona fata simai fia tu ya ana ne fata simai tato proclame alo fata foi aloi isi to maftanga foi ya misa foi nei mati le pule ya mai se ia le tina por to fine foi ya ana freaking ya o siangingi lo fatele atu isi to maftanga foi pe na ia America ya awalava ia le fa o wina foi o lau to na lango mai foi ia i me fai si tatu o tunu ile ngata ainga ia ai mai se lang lango ina si tatu fainga malo ya ai o tu langa na o tu langa na pe ona yai le tu fatasi uma yai tu tonu i o umala o loa e mana o mia mole fa to tonga ina ma tu langa le fausia ina fa mai ina wai pe o te unga la ia le lasi yai so o tu lo yai ma tu watu o tato no foa ma me fa pena la ua mafai le tato company ma ua marilia fo le tato company le fionga li pule ma le tato pulenga o le atu fatasi uma o loa na i lalo le fa pitoa 25% mo maru tapua ia inga fa pitoa lusu 5% na fa talanoa ia ma mai male fua po le ale tu inga po le ale umio no foa o le atu langa iai ia lui forka muka e fua le mai lui forka muka e fua le mai o fo ine ye tu langa fo ile e sa ai ko so le buru le mele mai fuai ia lai fa solo lava tatu fa pitoa o nei lai ua matango fie le tu langa e tatu o loa le na ulatu nei o wai pusa isa ngai duong ka pusa isa kunga kala me fa pe ia pusa isa tatia o nga humu masin lava si le kaun ko sa fai na o tatu tu atina tu al paipa mai te le sefe fa tau se masin lava mo tonga o masin fa mango o le tulanga e tatu TV ma le tele o tatu o loa ya wele tise mo fa tonga i no tulanga yu mukuka ia i tono maota malawa tulanga e tatu o loa masani pe ona yai se kino foa o lau ai o moenga o pusa lava o pusa tu ia lai fa nga solo lava le tatu protection ia so uma e fua le tulanga fai si pisi o tatu company nei vai aso ma le nava aso tuana yatu pe a fua ye mai atura sauta ma ai o lo ma solo mai pele atu no ma fa tau tatu company o motonga yo wo ye le tulanga foi le wo tari tonu so tatu atu no ile mele lo tam fai pese atu tatu proclame ai mai se ia
nai porkalame fo i o lo whapeo na sponsor tato kompani on motonga. Ina ia whaalau i loa atu le tūlanga i tato o loa. Mane tūlanga angangata. Yo e foi la si fa fenga inga sa o tona le lama. Tal noa fo tūlanga se pule laa. Ma se lau lau fa mantunga. Ona we tūlanga fo i le wa mata ona to ulu le penu. O nisi o loa o lo yai. Salah Hunt o Lewa Yelu o Tess Wiko ya si tanga ya tu fasili le sunga ya le lo fa pe ona fasili mai ai ya o tu langa na Tess Wiko ya fa ya na so ta yani e ya ini si o nga ruenga sa ole ya la fa nga motonga e ave tato PVC boards po PVC foi nei maposia ave fata itai fa pipi ma fata itai ya te la to lo fa usia ma ota malawa fa pipi la ia le motonga ya fa pe foi fina ngalo yo tul motonga fa pipi ya ona fata la nola i tato ofisa yo ya o fala pasinga le fata si mai fa fitai lava ya o eti Federica Taumaloto Lucy Tupai ya o Vise Tui ya o le sunga ya Kortita Susue kai Salina Tamati Tufunga le mafuta mai o i Mangele Auckland ya pe ona yele ne fiafi atu langa na ya nisi fesili po nisi tu langa i tatu oloa o le fesili sa o le tatu company o lunga le tatu i tu lau le Facebook le na wa watu uma yai lunga watu inatu uma le tatu company lunga tu langa i tatu oloa ya wa le mai mo i fo yo le tunu fa yela filfilinga ai o loa na wa lunga e te susu le tatu company funga le ya ona e tanga ila ia le yai ai fia mai mo fo i tu langa i tatu PVC boards ia po mapo sia le ufa pipi la wa ye ni so poto tato fatali malo wale ngao nei taimi mon nei taimi ya em fayana e tanga ia to tono tato ofisa ua uma ona yai uma la display tato lo ya ma ufa pipi yai ya le na la wa ye tu langa na ai susuane tato motonga pe te fa siliane no te telefone le lua fa ono fa po le tolu tasi valu tolu tasi valu ia e pe or tūlanga lena nisi fo tato unanga pe ona ele fartari malo ia anga ia nei ai ia faisau booking pe pe te malanga mai nisi o fofuanga ainga fofuanga fo i pe ona masani ai ia e tūlanga i fontanga o a lava whaalavlawe o ainga pe o maliu me fa pena ia anga i mai whairoa lau lango tato proklame i le whaonga o unanga pe ona ira unanga tato motonga i funga lei ia le tautua fo i tato masini maloli manisi au nanga pena farka poleni o piki apu o taina suino no fo pasi o ta vale ese ta vale la iti o van kava no fo le pa la fatino o tato motonga ka poleni le wa matan pe e foli mai ti munga ina ua mai ai tulanga i munga la ia va ai po wa ta pena ni tulanga i tapoleni fo i mole mo maota malao ai ia lai mo anga ta mai watu tato company e fua mo te fapi pe a fa pe o le a faina o ka i tato company o motonga ia na ia o nanga na tato company e pe ona yai ia ai te susu mai tala au mai moa i le tato potu tele o lo fa ilo le tato o lo ia ona fa penala ia le ona e tanga ia le tele o tato o lo sau o leonge ni wa faese ia fa fo wina tanielu ia o lautala tokuma le fa pion fata si mai ia le tunu fo yo lo nau mai ia le ia wana fa ilo tato a wale vave ona sai o le mele ia e ka fo ye pe mo walu lo suka ka lo pe vave mai o lo vave ku sa pe ngal fa la lo ngal moto ngal ka ko por kala uma ia o nga ngal fa la longa ka ko sponsor okay o fo le mali o fa longo fa mau ya ku tau ya okay o fo ka fio lai ya ono sai mai ku sape umar ka po kala me ngal fa la longa ka ko sponsors ya na ai tau lava mai ono sai ia le mo fai fo yo na ngalo ia le ngale le yo na company ya o ila le ke va ve mai le ke ka mo fai e pi fo le fa sa aku le me di ai le o mo se ku pe ko ta ya
Oi, ele o mo se kupe kota ya oi, ale mo war kupe kota kampangi e fa la wino kota. Ah, vele ono sai. Ah, ono sai. Ava pe awa vai aku vai fia moe kere i le ya la kurka ko por kala me vai mari fai sau maro longa. E ke ala fo kai au ki. Ah, ai le fai sau maro longa. Ni me ange mo mo lunga lo suka mo lunga lo koko. Ya ona vele ma me fo ile pe la e ita mai ai. Yo e la ma me lo sai. Ko kiki a wai o ke longa wa ku o le fai unga o le atu fai tato tai a ia tato tupe longa winga e ke whakari kali mai a se yo o fai unga yo ia e wha malo se tato watu no ia e le whanga loa le o nanga se tato company o lo lango lango sua ai mai se fo ia whaatai fo i le sunga ia mase Josh mase ia lo tu fatasia tato YouTube channel pe ona iai a kako iai la ia mase Josh o le tulaga le fitara no ai e isi ma finge lele nga avange runga tu risi fonti ya longa aka le wa ai kupe o le YouTube pas kamo fonki tu risi tu louria le usofo wa ngali kupe fonki wa lele wa puka ai mafufula wa fufula mangava ai flat screen na ngo kusala pe fo lele ua iai lo male langona foi le lala ua toi foi mai fonti wa fonti sai lalo le precise sai lalo le precise ya na alua ya na ele pule se si a fonti mana na ye program ple uso ya turisi alua oso i folo mana maula le fai lo manga ofa kekele ya iskamo turisi ya la nga la oso turisi ai ai mulmuriange o su engo se kupe ko kongi ya nga rent o su engo se kupe su e mai ile YouTube pas kamo fonti turisi leala ua avakulo i lunga turisi fiki mai lo oso i folo Malaysia o malo valele o le tusi le na tusi ele tia ma i meli ele tia ma ya la tou le faile tulanga le YouTube le ota ngofi ai faile tulanga fo ile fa nga pese ai la tou e fai AI fa AI fo ile vai e manino i or finangalo le tamafo ya fafo ma na yo nalo fo o le mea mong ya pe nga kusi sa post nga po vai fa ngoi awar fa longo ko se ai oso fa vale fo ile le pi oso fa ile le ma fa ka yo nga me ko kingo le wingor kala awale ola fa ma lunga le tala noa mai tangata yana tonu me totino le tama ya fafo ma le tia ma mana yo nalo lai kala ngoa mai o la kou e anga upu o la kou e anga mafaufaunga e ke faa ngoi la vai o mea umai ui le faa noi faa mole fafo fina ngalo malia o le tama le la ukanga i koe keu mai sfatanganga se ukanga i koe keu le tūlanga i musika ia o e fo i le tama ma le tia ma ia i lunga o la YouTube ai lo le fai aku ka ngaka yonga me ko kingo yonga upu mama fofonga ai oso mai mon mo fa finge fifisi wole ilo bo fifisi luma fifisi kwa wole ilo pola ale si ko ngaka u fifisi mala uku oso mai fai le ma fo sita mama tua ma pe vo ile wala la fo ile ya upu le ole wingol fam talanga au ale malo vale fa anoi aku se foi lar ka honga le mea wa fa nga e ngo malo fa ngoi malie la yele a wala fa yai tala noa fa alo malie o le tama malie o le malie o tol fa nau ya fa manulu watu wa fa nga lava to musika ya noa ma so fa ilo atu ai lo le oko a mai lunga ai le mele lo le ai e pore ai e pore ya le la wo ko a mai lunga au mai ai marako fa mkalang mai wo o le AI woni ka lai sile la rolang wash ele fa pe liko mai le AI nga ko mai la ia le songa fa nga oi me is ka ngaka ele fe kawi awa foi wa or kuskusinga nga ma finger nga so ke fa yaku wole kusai lava male makua se a fa longo nga ko kongi rent ma me fa pe nga ku pe is ka ngaka a fa longo foi le nga kui of office ai ko ka de vinge foi nele ele manga o ia vai o ngaka kalo fai e pala la tau tina e ainga au le wingo se fam talanga ele fe kawi au ai ke sa i fa pe ngai ka ka yo nga me ko kingo ai lo le sa o fa fo masiana mana masian fa nau
i le tūlanga i musika se alu i lalo ioe alu vai au apasi le me suruere i alu kele aku i lalo alu makua e alu i lalo le me ngaka i meka ua lalo ioe ai leo le sau fa mawalunga fai mai ngā kuskusinga ia ka kei fua le wa avaku ai fua fa afia ku ai fua ma le sunga ya mase Josh mase o tamani ile le tau mawhai tūlanga YouTube channel ia na yalo foi me fana tūlanga musika lai mana malama le iai petiki lai mana malama iai le au musika nisi o ana mawhana tulou lo tau le au musika ile tūlanga le bepe o na iai lai mana malama ai lo kango fa leanga mai lunga fa mai ngakuli mase mal precise nga le go bakua inunga le fa ma vaenga mase Josh mase mai le precise fa ma vai sau ia fa kingo failanga ia kampangi ioi mo lava longa kaimi o nga ola palangi sau ia fa ola sang kampangi ko le ma faia langa fa sa kampangi pe o mase ia aka kia la ia le wanga pauder ko me nga fa nga o yo ku pes kamo kurisi ioi nga oi ko me nga fa ku pes kamo kurisi ioi ole e wo o pese asi ko ingo fafo au lalo masiana fa na u de tiama ku seksi ko inga ko mai la u manga suirunga so ia ko kele mafau ioe so ia le mafau nga ola ia create le page e fa ingoa o le fast supporter le ngo e nga o le tulau fast supporter ia nga ola ia create le nga ko inga page fa valvalea e kusi ai fua le ngo le va nga fa up fai ele o ngi mea kau va nga fa up fai le melea la mele nga ele sau makua fa la popo a mayo maka i ruma ma sau ke kau kala mai e aru e pi ki kongkongi maa mai wa yo le ngofo ako ta mare faila ako lowo langa nga pawanga me nga fa aka ko kota mono more kuyo ofu fo ye pe fa nga nga official lawyer la ku aru ko le tole ka kala e sau ba ofu aru ka wele vinge ele manga o kilo angi ka fa pe wo e ka lo fai la wo usu aru fa nga ka le vinge ia le mela nga fa ya kwai so ia le ola fa mawalunga tusi atu tangata yana le meto tino fa mawalalo lo loto fa mawalalo fa malie se ole o langa le ngeye ese le fa ingofi ai mai se le tu mana nga tatu Samoa ia ia ru fa le nga mai fu le ma ko kampangi o le avea ia ngale ko ngai lunga la statement ko kanu ka maka mele avea oi awu ko nunga statement a kota kanu kota mar fale o kanu maka mele avea so ia le ola kau fa leanga ku ulo wisul maka upunga ko ke vesi ai lo ku mai lo wisul la lo mako kampangi nga me vela me o ku ye me nga ku mai lo wisul ai lo sse alu ilalo alu ilalo makua alu ilalo abo pasi mai lunga kuri alu aku ilalo awale ola nga langa lele wa maku kua so ia le ola ayafu so ia le manga e ola i mafau faunga o iskangaka le foi na fa so mai le ia le fionga foi ia portamari pese foi le tulanga musika ia tolma nave misi luksua ile tulanga foi pe ona ia na ia musika wa fa ai fa anoi fa anoi awangi yo ko mangaku wa fa kanga mai ai me ia vai fa ngoi langa e ko vai a fa pela le ko fa ngar ai ka ngo fie ku unko upu ko kongu kusi ko ma fa ngo ku unko upu ko kongu ai lo ko mai a vaku ma fa ngo iskanga langa nga alu le kaimi kusi ele i moe fa for kusi ngol pese ele i moe le au pese tu singo lato pese i ma fa nga ale fa ngo fie ke ga lo ka wa fu e kompe ale fu e la ko fu e umu vo ile ya nga ka kia la ya le nga mea ya to mo ya fa tai le usa mase Josh mase fa tai le tamali i lana fu e mal team mal avea limited ya e fai ka we se kanga fa inga eru a maile ngasu ye ke pisa mai mala vale le ya mase mapai mala fai vai wa furi aku le la langi nga ai le kalu ma ko ma fu ka maile ile precise ile yese fa le tonu le foi la wa alu le tasi lu tolu fa payment
a kota le wa mai i le avea le ia se me fale ko wo fa ke kele inga le aru ilunga e oi a tulanga le i foi le pe wo halu solo wo le longa ubanga pisa kui se le fa pe nga se kuma se anga se kinga le lei e fautuaina ni mele lei ai le se kinga le lei le oso e fai le felei male mare kau kulei ia nga muri angela ia le wa e fodinga mai fodinga o le moa foi le kau felei ia o le tulanga na o le isi ta upepe ona ia le tatou ia fa fela le uso ya Spencer Fiaui le mafuta mai ma lor se fo manuia ia o le sunga ya Tina Asio ia le fa pen fa tasi mai tatou por kalame o le tulanga le fia taranoa ia i le tatou tulanga ye pe ona au mai ia o le mea le fo pese atu ia sia au nanga fo kota latou ua isiare tulanga wa ia fo i le mele o tulanga i fa mtalanga ia lo au mai i lungo le newspaper le ama tulanga ia latou fasala e oi lea ua fa manino mai le malo o le mele ia ua pe ia le newspaper le o le kuanga e kali mai le malo ke le ai kali mai ia i la pisi ia ka ngaka fa pe e oi le ta vale le ua fili wa in number plate la tu ba pe le ownership por ka vale o ka vale o le meko kingo le malo i la lontanga luenga le LTA o le meto tino le malo pe ia o ka vale le nga vevesi ai foi le sa fa ngai olo a ve ai ma min sta nga luenga i le pai inga tal wai olo fiti ba ai pe ia o ka vale fa pe nga o le winga fa talanga o ka vale le sa fa ngai olo nga au mai e private number plate e le ingi maka ikusi foi ngai lumai lo il maka nga ai na ua sa ili le ownership por ka vale e private number plate o la e lalo o le malor ta vale na i lalo le MWTI por mtanga luenga te tele le LTA ioi e fa pena foi la ta vale le vesi nei e alanga vevesi langa o le kusikala si ngia le wa avea o se fau tua mo le fionga le li pa le mia ya por le fionga ya apulu patu apulu lance polu tu low la val te mari yoi mai afesili foi ona me wa ru fofo e pu ya le la aude le mali toa yoi e pu le la aude le mali toa i se tangata fau tua se fau tua le lei mo ia le taimi o lana no fo inga o ia o se pale mia le ala uta pena la ala nga tau fenga luenga le malo la ala nga tau ele ngata la o se fau tua ala nga muli fo le fau tua i me fe malanga ia le fionga le li pale mia ele ma fainga o fa kasi le fau tua por tangata fau tua le po le fionga ya patu ele ma fainga o fa kasi le fionga le li pale mia le ta vale le pale mia e le ma fai fonga wa ku patu i tono ta vale na tanga luenga leo le back up leo po la to leo pui pui sa ngale mo le fionga ta yo malo por le fionga ni parmia e le fonga wa ko fo ko ka vale yo le la wa ya ta vale le o le fesili la me wa mai ka vale le FTA o kali le sko fi au le sko fi au nga me o le sikali o le FTA la wa ilalo le fionga le li pale mia o ai inga ta vale nei va yo le mangingo ia na ngai le fai lang ko kire fio sa ilingi mea mongi a mai lunga ai ko kio a mai mon mo le ngasu mane la pisi o ai ingo ta vale nei so se minister lava so se minister lava e ia le ta vale le a SUV la po tai peo o finge o Land Cruiser Prado e fa ngai minister ta vale lana e lu ta ilua ta vale le minister o le ta vale na SUV la po na fo ile Prado ese ai lava le piki apu fa pela o mtanga luenga lo soifua maloloina Ministry of Health le emam lama le sunga ya sio kroli wa fo le fenga luenga tai falo malo o warta tuai no tulanga le tisi emam lama le uson melo tarano atwa
e lua la ka avale le minska a fai o le Ministry of Health MOH o e lua la i se piki apu tapor cap po o le MOH o lua e le o le okasi o le okasi aia MOH okasi o le CEO nga o le MOH o lua o le ka avale nga e mai e lua i ka avale so se minsta o se matanga buena yo e lalo fo i la o le pule fa malu ase minsta le tūlanga i le whasoso ino ta avale mō ngā luenga. A o lona au te lenga. E i lalo lava o le whaamalunga o le mtanga luenga o tupe. Ioi. Lea lai mo o langa mai whai mai woso vale. A kur tūlanga i mtanga luenga o tupe. I ta avale ia le fsiringi e lau tie. Le i langa o le ala fuaranga o mea. O le ala fuaranga o mea. E a ngā i uma mea. I le whaatonu folau. Mai le matanga luenga o tupe. Wa ai fo le mena tula i mai ta vale ia ari minsta ya va au le minsta so i fo manoloina. Na le tulanga na yai. Na fasili ngia e le matanga luenga o tupe le tulanga i le whaonga ino ta vale. Fere ta vale le minsta. O ta vale na o ta vale e le ploketi na au mai e whaonga ai. Le anto e wha mamnama me le whionga o pārmia mun mai. Eoi. O le alanga e pule ale pārmia. E pule ale pale bia. E le ngata la le ta vale fer wa ina na fau tua. O tangata whainga ngone malo. O se tangata foi e aloa ia rona tūlanga pe avava ai. O tangata o le fau tua ina le pale mia. Ioi. O le tu tau matau le pale mia. Ia e se foi ngā ruenga ia le loia sili. Ai, o le wā le loia sili e fe sili e le pale mia. I mata upu e a fi ai tūlanga tau tūla fono. Ai ora fionga ya patu foi nei lance pon. O se tamali i voi longa le tūlanga i metau tu stala. Ioi. Longa, wo leva. O te iloa a fe sili o ini tu stala al pito i sili na leva. Le iai nei. A e fe sili o fea meanga a makainga e wha longo mai le swafa lea o lance pon. Ngai wha longo le urua i tuto tasi, le ono lua. Leanga yai la ua male sipa langi sa fasala lau al tūlanga tuto tasi mua sa mua. Nono winga, wa lava lea taimi tele na avea aima. Lea e o ma taimi nei lea avea lava mtangata whainga ruwenga le malo. Ele ma whailanga o whakasia patu. Ma lea whionga ni pāle mia ka avale pāle mia le ai. Ele ma whaifo inke ki aku patu tono ta avale a maru le malo o loo whea ngai ma le pui ngā le whionga ni pāle mia. E alta vale e ferwa ya patu ya na ngā ruenga. I ona tiu te whai. O le napa plate le vesi ai. E pule al pālemia. E pule al pālemia. Wa ta vale le lalo baba inga lana mtanga ruenga. O ngā ruenga. Na mtanga ruenga le sa ile fionga ya toi lupe o ne semo. Ne sui pālemia e pe ona whalea o ngā ina e whamasinonga mawalunga. Po le whamasinonga pālota i anona no foa. Lea lawa me i form tanga wenga lea i lalo o le va ainga. Le fionga le li pāle mia. O le winga lau se whamtalanga. O le iai le tūlanga hoi lea. O le wa sui le number plate. Vai a fer wai pe le LTA. E fesili, whapea, oi. O whenga luenga ia, wai anga whapea nge fer wai mai ia a pulu lance polu. Ir ka vale lea la sawa LTA le arangu mela. E fesili, oi. O le ale mea a puru le whai o le ati e. O le a whakupula ia le mau vesiri. Ioi. Ia e pau ia kusikala woe ka pu e mai kua ngo o ka vare. Ioi. O pau ia kusikala woe ka pu e wole o ka pu e mai ki mea o ai o ka pu e mai fuka vale le malo. Ioi. Ke whai aku. Io le halo vi inga o mawai o ele ke pu e aka. Le halo vi inga o mawai i. Halo vi inga o mawai, mea ka o mo maka lei mea lai mafu fau iai. Oi o koko ke oi ko ke sai ili. Dan me ko ke le vesile le LTA. Oile halo ngumela. Lai me ko ke oi ka pu e mai fuaka o ka vale. Ai ko le o ko ke vesile le LTA. Oile ngola wa ngumela ka vale le mo sui. Le wa se number plate o le LTA ai.
na me ko ke on kai ko siri on rea ko ke le manga ya mai se me mongi nga ole me ka fa le anga wa anga a kor ko su enga fe e o ye ko wa onga fa ku skala ma sangi onga fa onga fa makala mai e ka kau onga ko su e wa we le o se ku skala ele o se ku skala ale wingo se fa talanga fe o ye ko nga lu nga fa tu stala ko ke o sa ili se ya ka ngu le me ka ho ye ko sa ili dinga o le me sa ka ho ko sa ili dinga fe sili se sio la ta o fe sili itamali li matama ta official nga ru le ta fe sili nga o ile ngona ya bo la lo po sui ownership por ka vale langa ko ke le manga o ko sa ili dinga le me mai le kari mongi ko ke manga nga kai i ka fa le nga le yo ma ko wo fola ya mai dunga yer tu langa ile mele ka o ka fa le nga ko wo fola ya pu e mai ka le fionga ni pa le mia mai ka apulu lan sporu e au mai lunga ile issue le ai ole bango le sa ka ko wo vai o fe sili la ti ele o ku america la ti le ku sa mo yo ele o ku sila le ku sa mo se vai ko kiki si il ko le ko muspe pa lunga la ti vai kele ai ko kire o fa sili ai pe vili e ke fongi fa mo le molea se ka umai lava oile ar ka vale le ali mai va fia ka o no le ti fa finalize lo ngama le poki lele lo lunga ya wa reportia ne time ta vale sa ya ile number plate o LTA fia le wa suia ile number plate lima iva le private ai o lo tu mau pea ona avea o se metotino malo o lo ia pe lalo ole matanga luenga o nga luenga tele baba ni makanga ofi baba ile makanga ofi langa ko kile manga o ile poki se mea le lei wa ko masangi ya ile ola kau fa leanga me foi lalia wa tele me fa sao ia le ku lawar ka ko le government of Samoa tu lo le tato fa malo mo kele me ka e fa sao me tato fa malo ile ngus pepa le foi la wa mai lunga fa sao nga ina tupe ale tu malo sa fata no mera mo le pe ona au mai lunga le tu la malo le la tom fa e to la watu ile lima tu la taluai fa saonga o le ipotisi se ale newspaper o le observer i tupe faalu ale fono fa vai sa fata momoa tu ina atu male faalu alo le ne fa sala launga fa la tele mai le teitai fono o le fono fa vai sa fata momoa fa manino ai ma fa sao fa sala launga se male pito tasi ale newspaper o le Samoa observer o lo fa pe mai ai ali i ma fai pule o sanapu ele i maua se lato fa manuianga i le tasi tesi male valu miliona ele moni le na fam talanga wa maea ona tala le tai se lauli ma se fulu a lo lato nu i le fa manuianga mo le toi fo i o fanau ya onga back to school ai a fai e yai nisi ele i maua ni a lato tupe o rono winga o lato lava e pau yai le natu langa ona sa umi se taimi na tu inatu ele malo e a nga ia tuai e tala latu te se lau lima se furu ai le atu ua uma foi ona o tani atu ile lato tosi na tu ina mai na o fa ilo iai na tapunia lava le tu faina o le ta se lau lima se furu ile aso toru se furu yuni lua afe lua se furu maleono e pei ona sira fia e fon fa vai uma e lima se furu mantasi na ole a tasir miliona lua se lau ono se furu afe na au mai mua i tua au ware tapena i na whanau mo le ae o a onga e tutongi ai pili o tamaiti i universite maisi a onga tutongi o le au whaingaluenga le fonu whaavai tutongi ino a launi o komiti o le fonu whaavai maisi expenses o tupe whaaharu pei o le pili o le moli pili o le vai internet male ofisa whaapea foi le whaatupe ino oka ma mea mana o mia a onga tūlanga lua male kolisi o le tumalo ona na tuwai ona maua tupe o le OTT le One Government Grant a onga. Na whaadia foi fina ngalo e whaapea e le ai lava se nuu ua maua sana vai ngā tupe i le miliona lua se lau ono surate se i vanga nā ai tūlanga
o loo tāua i lunga sa whaonga i le tupe. O te taofi, o loo whapea lava nisi o sanapu, ua mahea ona vai i nuu, vai ngā tupe o totoi pe i tai. E le ai se mea whapea nana tupu, o le vaenga foi, o loo pisa i lunga o le social media, i le talaina e anapu sevetei, o le fitu se lau lima se fulu wafe tala, ia mati lua olu ono, o le vaenga tupe tonu lava le nā, sa to tongi ai le tai se lau lima se fulu tala. Mole por kalame o le back to school. E ta pena ai whanau, mole toi foi ia onga. Ma whaatino ai isi vaenga pei ona tā ua ilunga. O le maea, o le mea e fia wha manino, ma fia wha sao, e le i wha onga ina e anapu sevetei. Le fitu se lau lima se fulu wafetala e pei ona wha salalawina. E le observer. Ai o lea tupe sa wha onga i mea na ua tōrau lawina atu, na whisiringia foi, le mata upu e tusa o le whirwhilinga o sui o komiti o nuu, i to tonu o le whon whaavai, lea sa au tali, mua atu iai, le tusi na tuu ina mai, a li ima whaipule o sanapu. E toi fia wha manino atu lava, o le whirwhilia ina o sui o komiti, o nuu i to tonu o le whon whaavai, o le ngā luenga i fito i tonu i le teitai whono e tusa o whainga whaavai, mata iala o le atina e o nuu mai tu malo. Ua whaata oto ma ua pāsia lea o loo whaanga solo ai le nei atina e tele ma le tā ua a le tātou whainga malo. O le whaamamlamanga lea o nei mata upu pei ona la ngā mai e leo atoa ona li poti e le newspaper. Ne ita isi se ina ai le tō wha ma le whina ngalo. O le tu malo ma le atunu e ui o lo ta oto le memoni. Lea e ao o nao fia uma i lipoti matala o tupe a le matou fon whaavai e tusa o whainga whaavai o le nei atinai. Ia, sainia, tun mafono, lea tai o le te fono o le fon whaavai a sa whatanu mera muamua. Eoi, o le alale melea kangia mai, wanga waa sevete, whausang kangi whaasanga i le mea. O le mea le ka ke pisa fo ile no tara noi fo yana po. O le tulanga fo ile le. Oi fa kanga i kula fo fa pisa o. La le mea mus pepa le fai. Mo fai ri ngai mus pepa ma meo kala se. U manga o mai e fo inga le PPC le lalo langi. Le tulanga le fa kulanga o mus pepa le wa yai ma tulanga le tele o le fake news. Oi. Au hai le ngus pepa le atali o ala ilo ale malo tau tali fo yai. Oi. Ala ilo ale malo ma le vaenga o lo fia ngai ma vaenga ni. Ile tau tali fo yai. Oia so songo tu lo. Ia wai ngi. E kau kali ma le malo. La fai to fa le atunu. Oia kamai ki o mai e. Langa upu ya le la o yai pe aka ko wa i lia ngus pepa le ya la ko le li pokia kalangi. Ole makua ingingi kau kalaiki. Ioi. Le mawhainga o e au ili reporti o na whatoa au maila ia lea. Mea fwoi lea la i o ngā kuainga kusi mangi kala. Langa le mele ka o le pā maoso. Le newspaper lea. Ai aka ko baba inga i le Samoa Global News. Le tala mua media. Manisio tu stala. E se a eva aia ka soo mangi kaimi. Ka soo mangi kulanga ingi kuskusinga. Ono lea. Lai sa ili. Se ia taunu upo fea tonu le ta atia ai le moni ma le wha maoni. O le mele la tau sa ili. Fato atu siro le ilunga. O le pā maoso le ia pā ai makoso. E uma le pā maoso, ai pā lo makoso. Le winga wha mkalanga. Ke awa e upe wo alu pe ole kai whau hoi ngane wa koso rongo o wa sasa ide ala. Lei, ilo o tali tonunga, lei. Langa o le ala whai ma mea masanya le malo, o le tali i. Tu lou lava le fionga le tai. Le fionga le li pā le mia. O le a whai ma mea masangi, le kali i. O le a whai e ma mea fwoi le whaperangus pepa le ahui. Le pā makari mai, le pā kua makari mai. Whai se fufuanga. Whai ni morianga.
Ioi. O le fuanga va ia le tofa a pulu lance polu. E fai sangkangi le mai fa le mai fa le mai lunga longa aka. I kuskusinga le mai ai wala le fionga ya patu a pulu lance polu. O le fa makua o mea ka kuskala. E malama le lei I lainga vai lainga o ngā ruenga fa atu stala. O lewa nga lue. I te tonu ai pe o le taimi tele lava o I le tio le atu ai pi. Io fa ngā solo sa vali me pena. Io a le mele ye nei. Ua makua I pei le ula iki ia wala ko fua o le mea. Mea lea. Anga vaa le tō wha a pulu lan spolu. E whairana tangi whasanga ni muspepa lea. Io aua kako ke whai mea kuu. Langa o le a kili ai. O le a kili ai. Ai, o le mea moni ai. Ke ia ua mauri ai sisi. Wai o le mea so. E ke ia kusi kala le sasai no le mea ne upe whai so o le mafau fau. Io waka kaunga kosor palaka. Io waka kaunga kosor palaka. Se il palaka. Fefo le mele nga e mai se inga palaka. Ile loto. Waka kaunga se il palaka la wari ia. O le a fai ma mea masangi le mafau fau. O le a fai ma mea masangi le koe fo ile le pe akari ma le malo ia lako kuskusinga. Io waka kau lava ona fai e se fua. Te tau ona tilo ma le totoa iai. A wā lava le anga I luma. Langa o lea le a pe o le a ese le tu inga alu le wa alu ika mai kuskala mke ngekia. O le a alu fo ile le tu langa pe ese ka kala ku mai ku le melea. Ya o le tu langa ile tape nanga o mata upuia mole anga ia tu fam snonga. Lea wa au mai se a vea I mai mtanga lwenga o leo. Ya ile tu langa fo ipe ona iai ia le whaonga ina o nisi o ata I lunga upenga ta whailangi. Ia e tau mawhai ki liva ai tūlanga ia inisi o tustusinga. Leo bu whautua mai mtanga luenga leo leo. Ia e le whatanga ina tūlanga o whaonga o ata ma me whapena. Ia ina ia tau mawhai e whaatari tonu ina ai ia le atunu. O le tūlanga lava ia I le wae o le memoni aia. Sa le ka kauanga o mai le lai kue whapea mai lunga I upenga ta whailangi ma lunga o lato porkalami. Mea o le ale me ele I o aku ngile o arrest. Pe on ta puren ta no ya seta mali atawan nei. Ele I o aku ngile o fai mai se arrest por ya. O le tūlanga ai o me whapea. Ele ka ua le arrest. Ele ai ma se ka ua ngā mea o leo mai sai aku. Pe e ke halu foi oi e kukongu. Le ai masangi anga o waru foi a ui e kukongu. E masangi a ai ni o morianga. Ia, morianga ian ta soo. I tau whai a fo I le tape I la losia ta I ta fo I porkalam. Morianga ian ka soo a ia kia u last year. E le ai ma se morianga ngā morianga whapea. No mai e matanga luenga leo leo a watu au I lo whane. Le ai. La lava o wha maula ngangula o me lai kai. I le matanga luenga. Ai lava se mata upu. Se wa soli e kota tu la fono. So tai mai. O ke loa mea kuen makanga luenga. Le wenga whamtalanga. Ele ai ma se winga ngā lenga sau runga le lo ia le mo mai runga wori ia. E o mai fai mai. E o mai fo ile le kau a mai. Ele I oi fo ele I o le loka mai. Le ai. Ele ai. Whawe whea loa. Ele tai le tuanga I ona morianga. Na o iai leo leo. Pena so ta iai leo leo. Ioi. Hana so ta iai. Ele ka ua la. Leo mai o leo loka aku. Pe o loka halu ako ikaia. O le mea ka koke anga iai. Ua moria. Ua moria. Ioi. Ua moria. Ele o se kauwanga. Ele o ni mea ni campaign mea ia. Wa mala ele I lokaan mako ko inga. Wa mala ko inga nga sa loka I kukongo le. O le sela mlea. Ele ka ua nga mea. O le mea ka koke ki pakaula inga iai. O le morianga. Ua fai le morianga. Ioi. Ua fai le morianga. O le ala tūlanga e iai. Moria. La ua moria.
ua fai le morianga leo. Ua lava maua leo. E fai ele morianga e whaasanga i se tangata. A laula le morianga i ruma o le whamasinonga. E le ai ma se mea whapea mai. Ia, o whapea o le aso tolu o me le sa whapea o na e anu ai lava o i tono na tanga luenga ma e whailoa o morianga. Nei se mea whapea nga. Tasi arwala o morianga. Se ata whataita. Ia, kota. Ia, whaalongo mai lo morianga. O le aso tolu o me le sa whapea o na e soria ele tu la fono. Ia, o lo walu i mori mu i le mga ala, i whera mga ala, i le i tu la. E te ioe pete te. O ka ikara na kore kari i malele ai. O le kari o le melea, e le ka ua, le whawhinga ua, le ima se ka ua kiofo. Kiofo i kangaka. Kangaka o le o ia so uma whamsinonga. Kangaka le o e a fo i sa veu. Whiriuri wa i kula fongo. Ai o mai e kau race mai runga lea mea whai mai ele o mai le arrest. Kara ka ua nga mea. Ele se ka ua. O le mea piko siringa ka ua i le whakingonga le mea lea. Ua moria. Ua moria. Ele ai ma se ka ua o le whapea mai. Nga e sawa o iei kukongo le ofisa leo. Le ai. Langa langa aru. Ele se kangaka. Ngai rolo wa sori kula fongo alu aia koe whauru sang kangi. Bo usau e whauru lau kangi. Oa ua kota. O usau whauru lau kangi whaasanga ya kia. Bo ula foangi upu. Le kai ngā kupu ngā mea. Le kai ngā kupu. Ioe. Le mba whai ngā kupu. Ngā alanga i loa. Le kangi lau i o. Ngā vili mai. Ia, lau sunga taita i o le naitu. Ia, le wai ei mō lianga e whaasanga i lau fionga. E po lau songa. E whai ona o mai le ofisa. Tau me marataimi. Le ale merenga iai. Tu i lunga masavali. I le tula fono. Ua whaatonu mai le tula fono. E anga i atu. Pia wa. Vili mai kota. Mai o nau ifo piki lau numera ten motonga. Walai roai. Ia, vili mai roma le ofisore leo. Kota. Mau. Ia, oi nei le ofisore leo. Ia, e isi mga upu lea. Io, lahe whaarong longo mai anai maro le malo. I masena fsotai mai. Whako ia wale lei. Le la waluaku. Le la waluaku. Io, ia o ka ku i lunga o karu. O lawa umanga wha maule mo rianga. Io, o lea mea o mai e kaulanga mai lunga. E pi fo ilele e kau mai i lea kungu. O e power ko ingare le mawhai ngaru sesi. Ile isi ka uar ngā mea. Makua nafi ngā e ka uar ngā mea. Makua e sa ore upor pese. Makua nothing to lose. Isi ka uar ngā mea inu mawhamastonga. Ioi. O lo walu. Wa e loto maria o e te anu. Pei foi o le ngali ile sini. La leanga o ala ua. Ioi. Ili se leanga o ngā mea. Ai ngā alanga e anu. Wa e iloa. Wa yeine mauri anga e whaasanga yaki. Oi. E le mawhainga ke ngofo ke awa e anu. O kota. O sa whaula o kangi whaasanga ya kota. O le fia ia o koe. Bo marosi fo nga ngana. Kota ma boa mama. Le kupu ngā mea. Ngā alanga aru kota le ofisa. O ngā ua viri mai tanga luenga. Malo. E sau le yeini matau. O tūlanga foi lai whati nonga o me whapea. O tūlanga foi lai me whapea. Ni la ukala mong ia le whaiaku. E le ai ama se alo i lalo tūla fono. O te iroa lai whakonfonga Amerikom sina manutanga luenga. E le avi foa. Pai o ane lau den mali atoa. E o ia li o whatau malama. E o ia whepulea i le ana vea ma swimming star. O nutanga luenga leo. Nga ave kongor sela kusi. Le api ke le nga ko kiki. Whaaper ke le. Chai. Whai le morianga. E le ai se whai nga whaapi koa e whai. Whaapea o le kula fongo. E ave le whakaua le kangaka wa mama. Le ai se whai nga whaapi koa. I lalo le tula fono Samoa. E special ai se treatment mo le kangaka lea. Po ai lava. Nei se me whapea nga. Wo o kai me moria. Ave ko kongu. Ave o fea whai le morianga. O ko kongu le sela. Mele o ke whai aku le rawori ia o mai langa mane mele. Makua sole. A ko whio i mangia ri ma ki mongo ri ma meo. O ai go meo. O fukana lo whanga ki mongo. Ia ma meo pelawe.
Afia i mangi mapela, we kimonga le upu. Sorry. Ore kimonga le upu. Ore upu saonga ore kimonga. Le whaparangi ore te mou. E po sao e so le gei Ioi, le morianga fai tonu. Fai tūlanga lima. Ioi, tusi morianga fai tūlanga lima pu e lata. Ioi, ele ai se fai ngā whapikoa whapea, ele ai se akai pu ea. No. Kua no, waranga mea. Ni se fai ngā whapikoa. Pu e leaka o, wan se mori ai oe, e fai tusai malo al tūla fono. Se i wanga ngāla, se malo le malo, fo i le pala ai. Ka le mawhai le fai aku. Ia maria maia. Eo ole, tūlou. Eo tūranga tofi, pe pale mia, minsta, tai uri tuangai, fai pule, o ai lava CEO, ile ave yei se fai ngā whapitoa. Pe o na lomi ne mele kura fongo. O ngā lomi kura fongo, e lomi whapea. Usa e mwhainga e kangori marua, lomi, makua i lomi. E ke whaia kura foi lele kura fongo, pe ke i mai foi lele wa foi la ke lomia. Pe amon mo palungi a kumu i vai. E ke o mia kua. Ai pe e fula mai runga al palungi. E whapenga. Ai le ini whainga vai. So ia leo mai runga ngā issue. La whakasinga yasi ngā ko inga. Ioe. La whakasinga yasi ngā ko inga. O le a whai ma whakasinga si ngā ko inga. E iai nei tamari ina matou whasoa. E momuana whatulou le taita inga tatou malo. Ioe. Le whionga le taitai o le malo. E isa mamatua varus furuono tau sanga na mataranoa. Mai kota ua langona le whatauwa. Whakolan me o kupu ako inga. Ia ua mai tau atu ua le o tasi ma upu le atunu. E a fua mai maunga manuia. Whataita inga le lei. Tulo wa taitai o le atunu. Wa o la tau uma o tau fia. E a vea ma whaipule. O la tau i o ta ua o taitai. La tau i o ta ua o taitai o le atunu. E au fiai le whionga le li pā le mia. O lana ka peneta. E au fiai le taitai o le tua ngai. Malana vahenga wha upu whai. E au fiai sui tuto tasi. E oi. Ai o le winga o se whamtalanga. Whai mai se le whina ngalo si ta mamatua lea. Mai kota tango pe wha leo lo manatu. Au e te pala ai e wha leo. Ia so manatu vai vai. Mo leo ngatasi le futia ma le umele. I le tūlanga i pe o na iai. Ia upu whai si o tātou mālo ne vai tau. Ioi. Mai kota ai pea e wha leo wha pea. Lava ia mea. O lo tapua i atu tunu. O ane ia whai se manuia mo Samoa. Mo lava ia le whe upuai. Mo lava ia le tūlanga i le whe ainai. Le upu. Mo lava ia le whe ainai o taitai o le tunu. Ai oi fo ia e whai se mele lei mo si o tātou tunu. O whai atu toina. O la sa fau tuanga i kangakange o e whai whakarangoanga wae. E leo se ngelu le pale mia. E leo se ngelu. E leo ni ngelu. E leo ni ngelu mea sa whai mele malo. E oi. E ala, vai wa uma na sau noa lau dan male to walu ese mai. Walu ese mai lungo on social media. Ole ki lea. Angalu ese mai lale lau dan male to alu ese mai ma resi tu le o lungo on social media. Wa file mula tunu. Fango fa pengi, wale hai mangi mea ka koe kalango ai. Nga ora ka ko fai mea whalongolongo ai le malo o ati na o a mea uma. O fa kuler ko inga fa. Ala ngai le mafai ku ua langa lai. E o le au kusikala ia o e ka mafai. E la ule ngasu male a fa mai o ka ngaka kongu ngai ka moria. O ka ngaka kongu ngai ka moria kota le ko inga. Se ko kia ka wa ko inga ko o halela. O mai kota. O ka ngaka kongu ngai ka moria. Ka ngaka ngai o fai fa kala ngo le ko inga nga. O la konga o lo kusi le afi kusi ma ku aku. Oi. Ore nga, ole makua i moni. Ole makua i moni ya o saunga. Oi. Ia, awa ole mea moni la vai.
ele pe anu fa ele oni angelu oi ele o ni angelu ele o ni angelu ia tunga ia fanga malo oi ele o ni angelu kala sa fa mai o fanga malo ole alu ya fo ile le ngasu manga ai mongi ar finga ngalo la ko inga le anga ua loka anga ua loka kanga ka ye o fa ye fa kana ngal ko inga langa o ile o ko mana ngasu o ile o ko mana ngasu a fa yo le wa e sera fio ngal pale mia mai lungo social media wole to e fa ini fa tala no anga wole to e mai ni tulanga ni press conference fo ia mal autostala ai me wole mano lo ai foi tu walalo isi to ina o tau fo yo na mano lo fai se koma ave ia le lalango alango ni mele tupu ono ma losi atu o kaka kongu ale kawa loka kaka le ave fai le ngasu le yo ya na afia ifua ia le ono le nau ta afia ifua ona ole nau ta ya ole tulanga le na ole tulanga le na ole tulanga fo ila i le meo lo ye nei ia le vau te tai te tai o le malo ma te tai o le si ba fa fa ya tato tu du mo le tua atonu e au mai le tua se la le lei ka fio lai ai o akulava ka fio lai le wingo la kala fo ile ai o akule afor ngai pai inga o fai ya ngai bea o fai ya ngai bea mo mori ale anga fa afetai nisi o sui matu tu o le parlemene o ile laitu wa se asa ka ko va ia ku yai o mai lunga fai nei me fa pea ua o lava la tou tapuai ya fai vole malo fa afetai lava o tai moni la ia leo lo ile si tu ma ka kongu fo ia wa kaunga o ifo e tai ia lava nga fa upu fai o no lea e pu leo la to loto mo tato si la fia umata yo nisi o fai pu leo le lai tu e sa e ko va ia ku ai pa o kai me ke va ia ku o fontanga malo fontanga parlemene le foi la fuka ka ko va ia ku kai ao fontanga parlemene ole ka ko kilo ko foi ngai sui matu tu ia wa tai lua tai tolu ia tulanga i lato paia inga ale winga fam talanga ai ana malo lo ia ila tau nei o faile ngasu nei lungo pe ta faila ai sui ma se tai inga ya te ila tau nei a tonu matango fi le mu le lei me uma le lei me uma se vai ai na isio o fai pule ma tu al parliament ya wa tapua ila vai fai vol malo le ai so la tau leo la tau te fa tau matatao ai le ai se leo e foi nei o fa tau matatao ai i fainga le malo po tulanga o no lea e le ai se fainga o fa pea o yese tulanga o mativa ile atunu mai maue lava le tulanga e pena fa pea e yese tulanga foi le e o mai e la lango le fainga malo ai ka kia ese ia mafau foi ngai farkanga lava ia farkanga lava ia o le me piko siria le anga lelele mole kauma fai foi le la lava ile leinga luenga le malo lo fai mai ai kauma fai inga ia la unga ina le mese se ile atunu tama fai fa tona tunu e sa o mele fai akwa i e sa o mele fai akwa i ya a fai foi o tangata ua loa lo taimi porkiki ai se alava fe e upuna na pepese ai taimi foi o ave ma tai o le malo fe foi o yai na upu tai filfilia ile tua fe o yai nga upu le o foi una mun murta ia na upu le nei taimi o ave ma tai sia foi tamari o le upu ale o ko finga uma o ko finga le akua
La me wale karia ko finga le ku le opale mia ile la au del malito. La me wale karia ile fa nga malo nga filfilia ile ku. Pe a fai ole maule nga yai. Ile kaimi foi o avea makai kai. O to finga uma o to finga le atua. Ya, mai o au do ke fa le o atu ya fina ngalo. O naita ma foi ma naitina ma tua so tatu watu. Ele ma faina vai awani o tato ma fau foi lea ka ko ke ka fa ka makau langa fa leo aku lava fina ngalo ta mama tina ma tu. Oi. O le ale mele ka ke manga mia o le file mu. O le file mu. O le file mu. Ai ai ala ka si alu foi le ku ya ka fo o le vela o meia. Ala ku wai. O ya ka si alo wa ke ku wai. Ai o le ale me tatou titanga iai. Tatou wo e ati na e tatou ainga. Ati na e tatou ainga. Tatou wo e tatou te whao ngā manuia ia wa o mai e malo. Kako wo kako. Ai e ar ka kai whalongo o koe ngake le fia langolango inga le malo. A wale alu fua e whao ngā manuia ia mai le malo. A wale alu fua. Ioi. Alu o e whao waulau o e savaringa e ke e le malo. Ai le fa pe o lo fie ke pese ke le malo ai mai fa mo ngaka le malo mo e sa fa ya ai se makua le fe kau ya lo ula ta tonu o te tau na fai se tu langa fa file mu so tatu atu nu fa file mu wala vai ya ngai vesi o le tu ala lo le tatu por kala me ta yo le atu nu o to fia ma la to o fai masuyo i tu malo a fai wa to fia o to e fai masui o i tu malo le ma to tu alalo kota o mai na lango te inga si ta mari u tu lai mai ele umi le lima tau sanga a fina ngalo la tu nu e to e sui e le tu nu a fina ngalo foi la tu nu ma fa mari ina la tu nu i manuia wa au mai ma fora mai ma fa tau nu ele la au del mari toa ma fa tu ile to sa mo tasi o le mea nga whiwhiringa le ku. Na alta tau wa ilwha ngā pālota lua le mai a tau sakanente ena ile tūla i mai le fast. Le arka ko vai ai. O le pese ranga pi pese ai. Mo malepe le fast. E le koe fo i ma le fast. E oe, mo malepe. Le ar whiwhiringa le atua. Le ar whina ngalo le tunu. Alea. Ale koe wha fo i mai le ku. Langa ngā o i le atua. Na o ile atua ina ia saili malo yai oi ai siku ile saili malo ile aku nga saili malo i lunga upenga ka failangi nga saili malo i lunga upenga ka failangi inga ia kau mafai ele pekia mafa ale nga inga makalepe le fatu tua ile atua sa mo tasi ya tu langana me foi la lea ya tato ngaru lue poto te le lava nai tangata sa fa pe ona lango le laitu le bona lango le malo la to mau ya fa ko ako i loange me va nga fa upu fai le kai me le paloka a ngi kai ya ka ko ingu manguia ye wa me malo fa tai fa nga malo se o mea ia ka o ka ngaka e ola i mo meo o manga fa ke mo kalasi e ngaka ka ko pisa o me ngai i le kaimi o le paloka o malo le paloka lava ka ko o pongi le malo kula mai ai le o le faya inga maka nga mai o se sui foi lele i le fai nga paloka le winga kala fai inga maka nga le ko ki ya faya inga ile fa ko foi lele le fai inga mai savai ai sau ka solo mua le adu fa kala ngoa le la ko kai fa kala ngoa le ko inga si ko inga le o tu le pa ma lafo mai le ngasu malea awa e wa ile adu le e fai so ma manga e ke ri foi ke ai ke ri foi ke fa o lo akawa mai e ri foi la u le ngasu e ia so kama mon ka le i loa e aba ma kua e loa foi le va ma ka ma kua awa le adu e ka ma fai e fa o so osor ko inga i me fai ya au mai de fa le anga de malo ya au mai fa le anga de malo me nga ka o lo le ava ke fa valea
Koe le ke aru mafai le ngasu le ke aru lau le ngasu le ya o ko le o ko kio kam fai whakalangoa mai ko inga mafai mai ngasu nga. Ioe. Le ala me o iai. O ko wo ko ke kuru mar kura fong. Ai la ve ai le sunga tu le. Ai la ve ai. Mare se foi me, ore kau ko aru ko inga kai o i be kesa. Langa ele o iai se fau kua le kai. Ke lo anga ngo foi no na mauta. La yesi ana whanau o hana grandkids. Enjoy manai ana whanau. Ioe. Halue, le whautua ina si on wharetua. Uange i, o le aru so i kai peke sa. Lai ka foi afi. Ia wange i la. Le ase mea le o mwhai tupunga mai o. Le ase mea. Pira tūlanga le na, momoli a lenga ngā whaafetai ni so whai pule mātutua. O le tūlanga ile ave o le la tūlanga lango le whai ngā mālo. Ioe, ave le la tūlanga lango le whai ngā mālo. Vi ia le atua, i o tau whirangalo mo tau loto, e se ale mamao me i o tau loto. O tau le muri ta ia, i ta inga, ale saviri e maua e wha mai o furu. O saviri le sau mar furu. Ai o tau wo lava o tau e tu sai, ma le tau whirangalo ia manuia i tu malo. O le whai pule ia, e fia manguia longa i ku malo. Umar palo ka uma. O me lango le malo, po fe mea nga i manuia o le malo. O ngā fo ia nga i ia tūlanga i whamanuanga. Ia, ai nisi ile au so si pe fo ile kuskusi mai. Fai bai fo ile wo le alu ki whainga luenga, vai. Mea ka ole se ngalanga ka ku. Okota. E whainga luenga le hau. Eoi. Lele ko so lau taxi. E maua mai se au se lau mo kupu lau taxi le au. Whakua usau waila ia lea whai lau por kala me le fiafi. O lo kau kala fua le ia kota. Ai longa o yese kupe ke ola ai lo ainga. Ai longa o yese kupe ke ola. Eoi. O kota e uso e avelanga whaangau. Maalu e whainga ruenga. Eoi. Fo i mai kota. I le ku ua lea. Saua o le leile kupe. O le ngā. Eoi. O le ngā. O le ngā. O le mele iengei. O le mele iengei. Lea fia la lafo. Sau e ria ku sau ufi i lo ufangua. Sau e kahap sau au fai lele pula ku fai i maku fangua. Ayo e fia aia le malosi e o lo loko vale. Nala ue fe au e ke kau kalai fua i pokaram. A kota ia. Ile fo ya kota le aru e whainga luenga le au pa sau whainanga pokaram. O ki ngaro loko re kupia kota le maua le. O re kupia kota le maua le masinga ko ki kia se furu afe. Kala sa mo. Eoi. O le wingalanga le mea ke fai o le mele le ke ki ngai. Aru e fai sau mea whapea. Eoi. Ai le o lo sau fue ke fasaviri mai runga i mai sau e whareanga fua ma ko por kalame. Oi ke whapenga. Ni lopo e fia ai. Sau e kun whainga o so sanga o ke ki. Oi, vaku se i pualaisa pe ka hapse au whai sau saka. Ia nga pawanga nga o lea. Nga o lea. Ai makua no wa work. Kota dais leo. Kuwa mena o nga kamiki masawe makota fane. Eoi. Ya o pokalame ya ko ta kwa fa ya fiafi ili ya se me la lenga e sai fa fa ku ulu ava awal fa fa ku ulua fa fa ku avoka awangi fa fa ku ulua nga me no ba fa mo ye mai o tu langa na o le fa pa mai ta tu tan nga ne fiafi ta to filo ta yao na yo to tonga fo man fa msnonga ta yao ila ta pu va ta fa msnonga ta to filo fo ila ye pe mai tu langa ta fo fa msnonga ya e pe ona yai. Ya anga le leile atua ta yo tatu watunu le fionga le pale mia ya maua lana tofa ya sui pale mia ya malo ka peneta swimming star ya ele mfai ngalo e tau ya sitoina la malo so tatu malo masu yo fono sitofia ta ififiria uma yo so tatu watunu fa manuia le atua ya maua ya sitofa le awale le popo winner fa mo so tatu watunu ia manuia sa mo ya famanuia foi le tua ya ile tai ile tua ngai le sunga tu le epa male lai tu famanuia foi le tua i sui tu to tasi pe ona yai tono parlemene
tangata whaingaruenga uma na malo i CEO ma komesina ma i lato uma ngā rua i tato i mtangaruenga uma na malo wha malo i lau tautua Yoi. Ia whai lawa lau e tautua e tusa malo ue whasino manga. Aua ni o tato ma fo e ke kango fu e loke e meo whainga wha upu whai me whapenga. A whai au e tautua i la tunu tautua o ia. A whai au le ala ue vanga wha upu whai. Kaukua. Se awara kiro i ngā meo vanga wha upu whai e le mangu ia iso ainga. Ai whai le leila ue tautua. A whai sa e lan moana i le taimel palota. Habi fo e lango le whainga malonga le ngai mo wailo ku kongi. Ai mo wairo ku kongi ma wairo se tu langa pe ona yai ia tau singo ainga io se i fako ako e pisa fo i vanga fa ufai pe ala kala ka paloka ai ua ne o tato fai o se mea fo i lea o le tu langa e fo i lea tato te tilo yai e ave ma me fa ati nga uru le ma fa ufau nga ve ale ma me ke awa ile lango ai le fa nga malo na e o lai lu ainga o e au se kanka fa valea o lai ke whainga ruenga le malo. Ai ke oso ai lango au wanga wha upu whai. Foi lele e se lau wanga kia o le ko kongi o le malo, le ke ai. Le o lai lau whangau, le a o ngai lau whangau. Le ko kongi e au lou. Le anga whakau e ka avarenga ke wherua ai. O oe au se makua vale o vale. Pea whape ngalo mangaku. Ku ua whainga wanga wha upu whai se whako a whai pea o le palo kore lua o koru o. Fakwa e ko adu foi lai oie ke fili po fela pa loka ke adu yai ai oi foi fai le me mo le atunu fai le me mo le atunu vai ka ko ai sai ale awa tau wala tau va vala mai e tu langa ka ele nga sami e fai le i kuai or fai kula la ule ka wala ngu le ka va vala mai ka ele nga sami e fai le va veao vai pero me nga ngai o piki mai ai sai or fai kula wa aia kako wa fa ngoka ye o mai isi moku ya ka kaun kilo ko ale yai ele aia sa nga ele ye kako masingi e ku kun malai va lele ku kui wafu ala yo mai kau ai mai lalo pusam fa ka fe mai ai piki pe ala yo fa sia le lo la piki mai ai sam yo le au ka va vala mai le aia nga ya ile sa ili linga fo ye asine fo i fa tawa ya kongo se kaimi bo vala lele mai ana winga rom talanga ya la wa fionga e kom sina man tanga wenga waka kaua 24/7 se ka ko QK or fai ku dia inga ia maka iku e ka ele nga sami e fai le po yo o le simta upure tau sai ili ye tato taranoanga wa o le wa mai ka winga ko fe wa ka vale fo ia le rental fo ia le ko fe wa ko yo pe ya o fo ia ka ka sifi wala o lo le fe kawia ia o lo le fe kawia ia ai fai ko nga winga nga wa maka ya uso angar ka avale me le ngai le winga ram talanga so ia le ola fe mi kai au foi ko ke fa por paloa le ku fa peor ke lo ko ma ai ngai fai ko fai le ai le si se ke ya o ko le si se pala ai ya o ko me ngai fai yo le si se pala ai ya o ko ke lo ko ma ai ngai ma fai ko uang fanga awa o ke o mai ma ko si kai nga le ai ese aka yo o ke ola le mafau le mai tawina le wa maka ko se ko maka kuinga le leia me ma fe kau ye mana wuri ya nga longo lola ia le fionga komsina la ngai kau fai lo ya le o pe ko fe o pe o sifi fo ngai le ai ko ke le sifi o le avea le mo an kupe me pe nga ko ke o mai ko ke fuao le ku le ai e ki muere TV ar ka skairinga auange i avea me ka ka mau ai ko ke o mai ai mako me fa ala kua ye fai ko ke o mai e fai ese kuranga fa parpalo le ko fe ai ka vale le rentoria le wa maka ko e solo kamanga le poma ma fe ai lunga wala ya se ko maka i kupe sao le ya fai lola io se fufuanga ye ai waka kauanga i sale ka kauang kala mai ku sale ka kauang kala mai ku sa ka kau fo le lo ia le kula maria fau kua le ya client fau kua le ya client yo ile fau ang yu ameriki ngo client fau kua le ka ngo fau kua le ya client ile fau ang yu amer ile fau ala lo i se u amer de ai fau kua le ya client
o mea foi ngai pi e whaparo i le atu nu le ai. E isi a. I le ia se whai ngā kao ngā mea. So ia leo mai pe o mai whamakau ka ia kupulanga ma whamakau le kuhu. Ia ia ngalo i mana malama kaka. E oi. Kaunga le kakau le lo ia. A whai lewa pei o i kua ngā client ia. Whau kua. Whau kua o lau ngā ruenga le whai oi le lo ia. Whau kua iau client ia. Awar ku whaua. Awar ku whaua. Yo, a whai ngā e whi ngauar kakala i kua. Ia usika i le peio. I condition o le peio. Usika i le condition o le peio. Ai leo le kauma whai voi le e o mai wheo ai wapea. Ia, ma ko sifi wai leo mako e wheo ai. De ai. E ua i runga, e anua i le whale ka avale ko i ngā skairinga. Vai ka avale umare aru i paua ki o vai koe aru le whale. Ia, o le tūlanga na, se i matai tūpea. Nanga e le ka inga ka whasaoa ia ko i ngā winga whapea. E o mai mawinga ia pe o mai e o mai foi lele fa makau ga ngaka ma le ai ele fa saoa fo ia ku pulanga fa le aka ko nga sikai dinga ya or tulanga na tato fa so le ia fiafi ya tato fe lo fo ila so ta ya pe ai ni sim ta upu tato te mana o mien tara no ya ai ole aso lulu en ta upu sa fata numero lua la so lulu ya le la tam fa fa no se taimi e tau lava na tatou au foʻi e lagolango ia le tamalefale i le fioga foʻi atu ia io ia vanoa le asolulu tatou feloaʻi ai mulinuu tatou feloaʻi mulinuu e lagolago foʻi le faamoemoe o le fioga atu ia ia e maise lela ai ma le toeina o fili vaai ia ma le vaega foʻi le laitu ia le tofā foʻi po le fetalaiga lele ua ia ma le latou foʻi tu po o fea o le ataunuu i ai po o fea o le ataunuu i ai ia faatamasoaliʻiga o lenā mataupu tatou feloaʻi taeao moli le gafaafetai le motoga le fionga le pule ya lupe matasila to susulu le au anai le ala le pule sala va ya mai se fartua ya le tango mo misa sufali ya matatu ai ngol motonga I funga le tato filo taya o le lo fomananga le tua e mortaimi nei fa soi fuia